Hello guys, sati bhai khan, aji ekta brother log paise, aji Medziphema town te. Tai laga sob manu bi dikhi ase, sob tai toh bishi viral hua laga manu ase, tai la voice bi bishi bhal ase. Tai laga theng nai ekta sabi, hoile bi iman bhal para gana kore, voice Isor para dia laga tai ke talent, tai Isor para dia laga talent use kuri ase. Aji tai theng nathakile bi, kam kuribo naparile bi, aji tai gana kuri kena pet palibo nimite tai gana kuri kena tai ekdom manu khan ke khushi banai kena sabi, tai aji bishi manu khan ke ekdom monoranjan di ase. Ekdom tai bishi bhal para gana kore, apni khan bi dikhi ase. Sabi, tai enika hoile bi, theng nathakile bi, tai bhik manga nai, nijor dukh kuri kena, pasina bagai kena, gorom te tai sabi, gola dikhai le bi, iman dukh para tai mehnat kuri kena tai paisa kamai ase. Tai laga family, bacha, tai laga pet palibo nimite enika hobo lage. Ami khan bi aji kam hat theng thakile bi, aji alchi kuri kena youth khan ajikali, especially jawan chokra chokri khan, hat theng thakile bi baba ama ke dukh di kena tai khan bishi tai khan ghor te bi kam na kuri kena bishi dukh kore. Hoile bi sabi, tai laga video khan sai kena aji ami khan motivate hobo pare. Etu toh Medziphema town te ase. Etu bro toh la voice toh eman bhal ase, sati bhai khan.